Non, mais t'as cru que François il allait sauter ou quoi le crocodile? Eh ben ouais, il va sauter, regarde. Regarde-le là-bas. Lui, il va sauter, lui. Oh là là, le bruit! Merde, je pensais qu'il y avait plus de place que ça. Arrache-le. Ils veulent pas l'arracher. Ah bah c'est bon. Encore? Ils vont se battre pour ça. Oh le bâtard! Putain!